Skam Ilipi alangli sitame netum ahem arbung aphi nangledun pote alangli abangke neli ke neli phili lo. La Philipi penta lam bithe the neli kepathanji apotsi neli apor si piponlo. Non neli hem kevang ako. To, pini ladak Duarbagori constituency Sar Terang arong, Samson Terang ahem nelitum nangkehumri bangso along kachetong kedo-an arat lapen nelitum ladak central pen vangrapet, LA, CC pen vangrapet lapen lapu alangliphan chorupik nangji. Mane di. Alangliphan ning chingsampik lapen ke ning chethepik. Athe alanglitum, nelitum so arlo atum, alangli Rita Kramsapi nelitum aphan labangso asong pen nang-utekang pen alangli puthot nelitum aphan ning nangkepathe, lake alangliphan chethan nangmathai pipinlo, ning kangsam ke lapu-an lo. Sita neli anak helo ke neli kevang neli. Konma lake, methang akhei aphan, itum alongri la anak kesung, methang alongri non kevang sitame, arlong sangti, thengpi, thengphrang, an kelir sengsang anglong, ilitum chepavirkok puma. Nanglitum aphan akhelo khelo nangtum nang neli nangpipe. Nanglitum methang constituency along ke nanglitum hak pen nanglitum chesong nangpo. Nanglitum ladak Duarbagori a-meeting dolo pulote nanglitum menang an ke nanglitum chetong nangpo, chesong nangpo. Hem asai nanglitum chetekangkok sitame, nanglitum ladak Duarbagori constituency along le mei ke dolo pulote nanglitum topak nangpo, alangli along arjap dun thip nangpo. Ilitum chesongsi pen apu tojoilo pulote, ilitum alongri ke kevirlo, kevirlo kali, virdet thangjanglo. Alanglitum BJP atum kepulo, ilitum development piklo, development vangpiklo, sitame konatlo development kevang, non vangbom ahut pen sitame neli theklong, chijinso meme tovar ta angdeng angdeng. Nahok ta Karbi arong lo, nangkelutlo pulote chini-et tame lo, lake tovar keheno lote konat arong lo, Karbi arong. Te itum kopulo, itum ning kangsam pulo dak kedo kethak lo. Ilitum plangpik, Karbi Anglong plangpik, plangple puthai ilitum athengpi athengphrang, asangti aharlong, kopi aharlong lo, ador keso keso aharlong anta itum doplang. Sitame pini arni ke ilitum along pen lahai aharlong ta bang, itum along ma, Karbi Anglong aharlong asangti ke itum ke ha Nagaon district si itum ke endam thu nangpo. Bang si roipon laplo. Te itum chechak dinji ma. Lasi itum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum ke amethang aphan ke thekpik si chitin. Sita Himanta Biswa Sarma ke alanglitum aphan ke kangmoi loklo ladak ke. Ilitum anglong an akeme pusi bang ke nangmon-ilo. Ajat ta daksi nangbi, solar project ta daksi nangbi, solar project ta itum ke chat ta ladak ke boreng avarsai ta kelongdunji, avarsai amatsi ave. Pada itum Karbi atum, ison bang avarsai longdun phe inglong aso atum. Long un-e mat, labi men tahan ke bukang lemdet lemdet lo. Nanglitum akhei lo constituency non nelitum havar ke hat hola an ta ho nangdun apor ave. Un-e pusitame pen tangka maha problem ta do sitame nangmethang a constituency along ke nangtum arjap thip tu, kru hak pen chesong tu. Anlote ilitum akemang chunchedetji, kemang longleledetji. Lahenlo neli kachiningri kang. Lapu-an pensi neli lamthe ingtonkoklo, kardom.